sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next season mungkin kita buat lebih semangat Renisi Bandar ya. Udah follow kita dan juga tunggu ya. Oke. Emang Iya Bapak. memang sini kau nak terbelok kok sinyal nak kita semua. Lagi paimahon amang patan simura ada udah kue sasian amang ini. Lalu lagi karya juga kayak namanya teh. Terima kasih untuk amang atau inang el tua turnip. Oh amang decided. Kalau na prewedding do terus tiba tiba non ngergo to ibadang. Asaro prawedi. Asaro prawedi ko. Ano pa amang pangkapuro ka sa nari. Dang tayo na pwede dia rokap. Untuk Kak Mecika, terima kasih sudah follow room kita ya. Isi mana yang nanti dong aku di sini prewedding. Suara pun masih cantik dari kami ini. Every day, setiap hari aku tulang baga. Ima, mulai dong. Oke. Nah, berapa ya? Itu Jangan lupa ya. Ingat ya kawan caranya. Prawedi hubungi A2K1. ya, silakan untuk para pesertaku di sini yang sedang menonton ya, boleh di follow dulu akunnya Amang Desa Adat Radio Hotang. Jika mana di sini ada yang mau prewedding ya, boleh sekali ke tempat Amang Desa Adat Radio Hotang di Meak ya, dengan pemandangan yang cantik dan di sana masih khas sekali tentang Habatakon ya, rumah Batak dan segala macamnya. Oke lah, Amang sebentar apa ini? Kata Amang Patan Sinurat belum bisa bergabung karena sedang bekerja. Padahal ini adalah permintaan daripada Amang Patan Sinurat ya untuk temanya. Oke lah, tanpa lama-lama Inang, untuk pembahasan yang akan kita bahas di sini akan ditampilkan untuk tema yang mau kita galih ya. Oke, 1, 2, dan 3. Judul adalah permintaan dari peserta. Ya. Jadi kemarin di DM Amang Patan Sinurat ke Elatur Batak Unik untuk mengangkat tema yaitu membahas tentang Tonggo Raja dan Maria Raja. Cuman di sini kata Amang itu sebentar Amang ya, lebih detail Tonggo Raja dan Maria Raja, pemakaian dan perbedaan yang sebenarnya. Jadi permintaan dari Amang Patan Sinurat untuk membahas Tonggo Raja dan Maria Raja di orang Batak. Sebelumnya kita ucapkan terima kasih untuk Amang Patan Sinurat yang memberikan requestan untuk judul yang akan dibahas bersama dengan orang tua kita di room edukasi kita ini, walaupun Amang itu tidak dapat hadir ya. Terima kasih untuk Amang Patan Sinurat. Oke, jadi karena nanti biar tidak kena pelanggaran Amang, aku ada di tengah lah ya. Jadi pembahasan kita untuk hari ini adalah membahas Tonggo Raja dan Maria Raja, dan seperti biasa kita sampaikan bahwasanya penjelasan ataupun pengertian daripada orang tua kita di atas nanti merupakan pengalaman, pengetahuan yang mungkin sudah pernah dilakukan oleh orang tua kita di atas ya untuk tema kita hari ini. Tapi sebelumnya saya ucapkan terima kasih untuk Bapak Bluhars Manalu, Amang Boru Desa Adat Ragi Hotang, dan Amang Royal Sinaga yang telah bergabung di room kita di sore hari ini. Oke, tanpa berlama-lama kita berikan waktu kepada Bapak Bluhars Manalu untuk menanggapi terlebih dahulu. Silakan Bapak. Oke, mau lihat nabor walai, bamatin namang ido permintaan orang rolo pim nanti.
eh masuk DP Lagi kerja katanya bapak, lagi kerja. pemitan Iya, Abang Patang lagi kerja. Tina mungkin ngan nga tiga lebih na so Ya. cuman molo lau membaca ada kesimpulan agak berat dan memang agak molo alana memang lagu dari DP kenyataan agak beda tong koraja pemaknaan na di soni doko na natatusi apalagi mo tong di wala pasubit alai so loko ni aladang di son na mangidohon na jelas dia molo sian pemaknaan san hatane memang ada perbedaan alai molo di perserahan on atar ke sarupa nang adong di beda konon kolan pama lo konon apalagi sonong ni dahon yak kadongan dari nong ni dahon gabi sudiro di do apalagi di habok ni roha di do tong aja nang di ulaun tung merata sinamo peter sering do tutu binegi saya mertong aja para anak maria raja para buru memang aku sendiri bilang boy husin pun dan semua dia dapat di son napatut dari sepakai dia tong aja dia aja naporo ala mula sa pemaknaan naik molo 3 hari sinukun akadongan termasuk memang baru desa ada lagi kotang baru dapat tiba tapi na orang ini nasa pun subuh so di artinya ada mulai perserahan agak tersarupan nampol jadi mungkin ima jo so mabuka mulo lalanong ba uima di pajelas amang baru desa dat marang namang royal sinagati Ya. amar dong na baru salah masuk musik aku konek ndak kuingo udah bila konek aku pakai tang tak sere raw nung kuber asing warna bisa kong naso aha oke diri dabay dong pinasama ito na po Mute. Suaranya. nang terbagi suara na po Halo. Ya udah. Oke. Terima kasih untuk Bapak Blue Hairs Manalu. Nah, ada bu musing aku nih Bapak ya. Berikutnya kita sapa dulu peserta kita yang baru hadir, ada Amang Si Hotang 01. Horas Amang. Horas na buru, horas madita sa luo na buru. Horas. Oke. Terima kasih untuk Amang Si Hotang yang telah bergabung dan kedatangan juga lagi kita tulang kita dari Samosir. Horas tulang lama tidak berjumpa ya. Oke, berikutnya di sini mari kita serahkan kepada Amang Boru Desa Adat Ragi Hotang. Silahkan Amang Boru. Mau lihat horas. Horas Amang Boru. Orang amang komo, amang tulang juga, sinaga, jangan berdepresi otak nate. Jadi nabudari memang nama jaluk kipitulan dan romer diskusi dua memang nabudari. Kalai di nama di Tonggorada, dohot nambar dia raja. Kalai di pengutusian muda bayi mangate, yang kedua jala nadong di Taniba. Tetapi mah yakkan itu nami pada kok maiba ahama Tonggorada do Madia Raja. Jadi bulu Tonggorada dihami dia somal mau manonggo mamio raja ni Forza manang Madius. Nah adong di jalo hasuguton dina manuturi ngopari yak kana yang mengulau sida hijau mahorja. Dia mana termasuk ulaun ni Horja ipio ma
Rajani Horja manang Rajani Paradatun. Jadi di sodo hata nama do Tonggoraja. Jadi bulu nama Ria Raja di hutanami Paria Raja di do Oma nagabe nanijo ni sada-sada asuhuton manang adong permasalahan Iparia Maraja. Iparia Maraja manibangi ma sian na tua-tua manganong akaulaw na gidukon masalah balok Oma di Paria Maraja. Maria Raja maidok guaryon. Jadi di molo di Tonggoraja somalna di ulau kami di ulaun napa nakok saringnya kena tua-tua mabait tugu mabain simin ne baru taroma di otang raja ni Horja Raja ni Paradatan jala dia kaulaunan non ahamana naing siulau non namanise Raja ni Horja Madison. Alai bolo di Ria Raja, Paria Raja kuarra on oma na manibangi ma ahama na naksitibangan ni Raja di persoalan ni Nasida. Baik masalah balok au ngakanahur na permasalahan dia keparadatan manang nasungod dia penadong dihutai mai Paria Maraja. Atar songoni majoinang nabuhi hubudo so kata pamuhai ba mauliate ma imana bu binai padapot pinatape ma tua kadongan tuinang host mauliate. Oke, terima kasih untuk kata pembuka dari Amang Boru Desa Adat Ragi Hutang. Kita sapa kembali Amang Basiha yang telah bergabung. Horas Amang. Oke, ada orang sota pasaha museng tu Amang si Hotang, Amang tulang kombur adat Batak doho tamang situ morang tapasaha mapartikia tu Amang Royal Sinaga. Silakan Amang. Horas madihita sa luhuna. Horas na tutua. Horas bapa. Horas Amang. Horas. Mauliate ma gabe ma horas maralus may batutu taringo hujul taon Tonggoraja dohot Ria Raja. Tonggoraja on dohonon dohot Ria Raja luluan nina tua-tua do saluhuk naon. Parpunguan nina tua-tua do saluhuk na. Ala itu tu hatai dua Tonggoraja dohok Ria Raja. Totorak mabuat mahita hudia do hinakam ni Tonggoraja, hudia do hinakam ni Ria Raja. Boy dohonon ulau ni di Patupah. Ulaun habuk ni roha, doho ulaun las ni roha. Ulau dok ni roha, boy dia mandong dolhon pakai honot taut tuson Ria Raja manang Tonggoraja. Atok tapau dol mapat dohani. Ditikki raja na tinonggo na martonggo na majou do hita. Muy dohonon molo marjo marbuah-buah hita naik sada ulaotta. Boy dohono tinuju nion yak kaulau las ni roha mara. Molo dinggat do hita marbuah-buah na mabuah honi na naik pinabor to hotta. Asa tatu rajai. Anay ngarok si paboto honot tatu nasida tuak karaja na tinonggo. Adong nanaing si barita honot ton ahama nanaing boy si tibangan ni raja ijo-ijo tay. Ima padapok ni ba taringo utong ko raja. Inamar Ria Raja on Ria Raja
bodo rohono dia manang meraga makka parsaurani alai mungkin dia raja on i parsaurani adongra manang na boidohono nadok sinagese ni parsaurani sada contona patikos so parbalohan nakning so ni amang desa adat kanarong do sinagese ni parsaurani adok kinahumurang na patikos so parbalohan adok kinahumurang na adia mana humurang nai imana gebe si tiroan ni raja iparia maraja di si palolo raja tungpe dang tinonggo marhite ho parbalohan ho barbalok ria mana sida di si dak pola tinonggo alane marhitehon dia mapanonggona ala ho barbalok dangi saha usi pareon nongain gabe roho tiba marlolo atau patari dahono do hajongjongan niba udut tusimu se adok hataria raja ria marpungu raja hinorhon ni adok si patureon di hutai adok si padiposon ni ngom adok hinahumurang adok na si patureon ni raja gabe di si dia marlolo hinorhon ni saparbalohan pada hordohor na sida di si sainganani alai mo lotong goraja nakingani heraboi bohama na marsiala na maneng majowi ba las inada opera raja iba bodo jowo tangi ala dong dobe partikian ala tiniti do partikian niti tiari nanaing palulohon parpungat tong gorajai alai ala nong tinggal di parserahan iba dan ahiabe ni ulahos songonon sai matua hula ulas ni roha panguli anak panguli boru na manungain hinokam ni tanggara jauh do riar jauh pinarrohaho ni parserahani dia mai hati hai ba bolahan amak suhu bolo ni ba binain udang kertas stensil nongai mangudang dongan ni ba sapunguan tonggoraja hita di tongan ni bagasta la manguli anak taheraima dangi molo hirapa pamuli boru do iba binain udang stainless manak pe manggokodongan wak kasapunguan binain ria raja adong muse do pe muse nabor na pamuli boru pe mana molo yalaman na ido bulahan amak tonggo raja do tong didok ima di parserahanon alai naboy ni buat kesimpulan na iulaw tonggo raja do ria raja luluan ni na tua-tua mau luluan ni raja taringok nakning paudol hudia tinai na rak mahita pausor-usor honamang dangi songo dia ma nadalapati dia kainganat tanabe totu yak kaulaun nadinggat do hinakam ni tonggo raja do ria rajai ina marhurang lobi ba makataho marsipamuati hitamang kadam tua-tua ni ba nongan di guron maulate ma gabe mahoras penatape matuhos partikiano. Oke, terima kasih untuk Amang Royal Sinaga. Berikutnya mari kita serahkan waktu kepada Tulang Kombur Adat Batak. Silakan Tulang. Mulate ng house. Ya. Layad orang so nirutan nakapaddohan sa mula singin na dulo kasing ko siya porna kasing dua kasing peradaton jadi na ko patawarangon na di samosir ma jala na hukay hudi hutan jala na ko haso malhoktan alay perlu igaris bawahi molo di hutanan yon mula dong nasa rimadua misalnya dangat cisom manggokon jadi perlu digaris bawah ya oleh parserahan ini tinoto deh nah namodong kitong tumak merpangbok pesu jadi mau lu dua nanyon natoro piro ro mat dapat pesu ayahan masa di masih sini natorok manang raja jadi langsung disima muse hadari dan Ria Raja jadi Ria Raja on siapa kak ada anak kening nanti kok nak kena itu nih ya waktu Ria Raja Ria mak haroroni Raja bela Raja do mersiu dengan Raja asa dosta ini nasi dah sehari mah
takasan ni nasiri suhud. Ya dapat may tikina, ipatuba maula ria raja. Ala itu tu, ala hula-hula ni naguru suhud, dipertikin noengon, nang bui be, tay sasahu tabe, ngarong be siyan buat nasi. Betul Roma suhud, day pabuwa matwakka hula-hula na. Ulang, kota ma ria raja Aryon, songonin maruban. Jadi si ma ipatuba ma ria raja di si. Jadi molo esensi ni ria raja on na ulah kami namani si do raja, mani si natorop, mani si bius, mani si suhut. Ayah haro na masa. Non na malusan ni suhut me. Ngasar rumah dua beda nangon na tuon songoni ma. Ba. Tong molo buti. Songod dia masakat ni rohamu. Alana na tuon no ngasar rumah tuon. Mau libulung. Isom mapangodol honon ni raja muse. Molo ulaw non ikos songonom man yan amang suhut. Ikon sangak mo saja jagar tu alaman hu marsimorot makuling ugung sa bangunan ima dohonon na. Nata pero pani gajang talini hoden na talutu olowan. Tong do rupani nong hatani suhut iro tong lawolowan ni raja. Alayang gotor say kon pasahaton ni raja ditu suhut. Jadi maularong rupani alam marasing-asing dotong luat agepe sebius sami manang sahuta manang pesa kabupaten. Jadi di pigai-pigai nganan kudang do mabari raja marsipanganon. Alia dong do di sere-sere huta hola minim tes maribayan. Alia di molo di patu para namar sipangano di ulau ria raja. Raja ma nagabi mangaduk peturu-turu ni sipangano ni so. Lapatan na raja ma nagabi na niyabangan. Ima molo ria raja. Somal na ri som molo ulau ria raja ulau na saur matua mon manang pe sari matua. Alai molo tonggo raja muse molo tapiak kom muse di tonggo raja on sepakat do tong nedok nak kana tua ni ba totu na tinonggo maraja di si ima nak kaning bedana molo hitaro na martonggo raja manang manonggo dia raja molo di hutat tahun akada mangdo dainang suhu dodo suhu marsisisean imayak kana marhamaranggi ima molo ulah tonggo raja jalan na mangado peturu-turu ni sipanganon na marhamaranggi ma hahanggi ni suhu ma nagay binanya bangan ni ulah tonggo raja di son molo pasohotanak molo neng ulah pasohotanak nang pe ulah neng pamulibor turu-turu ni sipanganon gabi diaro pernah marhamaranggi. Ima molo na haya husipil osangi ima bukti na namarhamaranggi merison manang gabe namarhamaranggi gabe persinabul ma na mangadop peturu-turu ni sipangano di son molo tonggo raja. Alayarong muse piga-piga tingkatan ni tonggo raja on. Nakaningani na kupasahati ima ulaon pasawatanak nang pepamulibor marsitakka sama na marhamaranggi ya haro masa ijo hamo hami na marhamaranggi ima raja nami songonom ma neng mulibor ta neng manguli anak ta songoni marupani alani dihita na marhamaranggi asasa dihamula uno nina jadi ima dalan nagabi na marhamaranggi son mangadop peturu-turu ni sipanganon dungi muse arong gotong raja mana ulok korja. Hai teman-teman yang atur kotak unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Elator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.